Аса Тимонов Захар, спортивный клуб «Зугаалай», город Улан-Удэ, Республика Бурятия. Ввиду травмы